Nyang preh Nabi bak malam nyan, óh watée Nabi keuneuk meulahirkan, geupeugah dalam seujarah na peuet droe ureuëng inong nyang peungon Siti Aminah. Abdullah teuka meuninggai. Fatimah, Suwaibah, Aslamiyah, Ummul Aiman, Syafa. Peuet droe ureuëng sahabat Siti Aminah nyang meununggu peungon detik-detik keulahiran Rasulullah. Lé Aminah teuka neupeugah, dari inoe hat malam Aminah ka neupeugah, "Peurasaan lôn sang aneuëk lôn lahé malam nyoe. Sang aneuëk lôn kon manusia biasa." Ha, lagée neupeugah dalam kitab Barzanji. Lagée neupeugah dalam kitab Barzanji nyang bahwa Rasulullah Muhammad ini adalah janin yang engkau kandung, macam-macam lah. Panyang-panyang. Lé Siti Aminah ka neupeugah, ata nyan lumpo-lumpo nyan ka neupeugah, mimpi nyan ka neupeugah bak sahabat-sahabat geuh nyan. Maka, óh watée Nabi ka trok watée lahé karab suboh. Neukalon, nyang kalon Suwaibah. Nyang kalon Nabi lahé u donya, nyang kon mak na Siti Aminah. Peurasaan Siti Aminah hana sakét, hana sapeue, hana nyang janggal, hana meubeuban. Meunyoe tanyoe uroe nyoe geukheun hana ngidam. Hana hawa nyoe, hana hawa jih. Hana hawa boh tutui teuteukiah. Hana hawa boh mamplam teulayu. Hana hawa geusapeue, nyang biasa keudroe geuh, sehat keudroe geuh. Bak malam nyan geupeugah lé Siti Aminah, "Neupeungon lôn malam nyoe lé ureuëng droe." Gét. Soe tukang peungon? Fatimah. Fatimah teuh nyan. Fatimah Syam. Meunyoe geukheun dalam seujarah, geukheun Fatimah Syam. Soe Fatimah Syam? Ureuëng nyang galak sampai ngon meuninggai geuh, geupeugah watée nyan, gobnyan meunyoe teukeudi geumeutueng gobnyan lé Abdullah jeuet keu, meunyoe Abdullah jeuet keu linto gobnyan, maka gobnyan sungguh sangat bahagia. Fatimah Syam, gobnyan ureuëng nanggroe Syam. Lheueh geuteupeue Abdullah neumeunikah deungon Siti Aminah, maka gobnyan bak watée nyan neucok keuseumpatan untuk neupeungon-peungon Siti Aminah, neuhijrah dari gampông, dari nanggroe Syam, neujak tinggai keunoe u Meukah. Óh watée Fatimah Syam, watée Rasulullah lahé u donya, Fatimah Syam hana geumeunikah lom. Geupeugah meunoe, "Jidroe meunyoe teukeudi hana jadeh ngon Abdullah, hana kumeukawen lé." Hai nyoe gohlom na dudoe. Ha. Lagée ureuëng tanyoe teuh kan. Ha. Lôn meunyoe teukeudi kon ngon nyan ulheueh kupeulami. Nyoe. Tak lheueh hai. Tang-tang kon peulami sewa. Nyan dum na rugoe teuh. Nyang peungon Aminah, Syafa. Syafa adalah salah satu penduduk Mekah yang selalu setia berteman dengan Siti Aminah. Ureuëng biasa, ureuëng gasien. Syafa nan. Suwaibah Aslamiyah, lamiet. Ummul Aiman, nyan Ummul Aiman ngon Siti Aminah. Ha, Ummul Aiman dari lahé Nabi gobnyan, dari ngon Abdullah jameun geumeungon ngon Aminah, watée lahé Nabi geureumpok kalon, dan Ummul Aiman geureumpok beriman dengan Rasulullah. Ummul Aiman udeb sampai ngon tuha. Nyang keuneuk peugah beuh. Hana rayeuk-rayeuk Teungku modal. Cuman peungon Siti Aminah melahirkan, geupeungon hana geujak saho. Dan Siti Aminah pih hana gabuek. Hana soe thée Teungku watée lahé Rasulullah. Watée Rasulullah trok u donya, tidak menjerit, hana geuklik, hana ah. Nyang geukalon lé ureuëng nyoe, nyang iteubiet nyan sang-sang cahaya. Dudoe ban geukalon kana satu bayi yang sangat mulia. Ka lheueh meuseumanoe wang kugleh, nyan keuh nyang geukheun meuwiladah tan meuligan. Hana darah-darah. Bak mata ka lheueh muboh ceulak, Nabi ka wangi, taloe pusat ka lheueh tukoh, dan Nabi ka lheueh meukhitan, ka lheueh khitan rhuh masana. Ha, lagée bak lam yahtalim, khatutaha mutlaqan abada. Nyang jeuet keu bahan peutimbangan geutanyoe. Tapeumulia Nabi bék. Tapeurayeuk uroe lahé Nabi bék. Taagungkan. Syariat Rasulullah ataupun tagalak dengan setulusnya kepada Nabi Muhammad dan putra nyang geugalak lé Nabi Muhammad, peue bèk? Lé ureueng inong peuet droe nyoe teungku, meusidroe ureueng hana nyang meukara udép, pangkai, peungon Siti Aminah malam melahirkan. Cukup hayeue-hayeue. Putra nyang hayeue, lé Fatimah dudoe, gobnyan meurumpok linto ureueng nyang saleh lagi beriman. Geubri aneuk keu gobnyan lé Allah Taala, aneuk gobnyan adalah orang yang sangat dekat dengan Rasulullah. Lé Ummul Aiman na aneuk Zaid bin Harisah, Zaid bin Sabit, Usamah bin Zaid. Nyang ureueng nyan mandum keuluwarga daripada Ummul Aiman. Bahkan aneuk gobnyan jeuet keu panglima termuda nyang geulantik langsung lé Rasulullah, nyang di bawah kendali aneuk Ummul Aiman, Abu Bakar, geuteurimong peurintah di ateueh peurintah aneuk Ummul Aiman. Óh lheueh nyan, Syafa, gobnyan na aneuk, neubri aneuk lé Allah, gara-gara meutuwah mak jameun, seutia deungon Siti Aminah, neupreh keulahiran Rasulillah. Aneuk Syafa, ureueng kaya, sahabat saudagar kaya, dan sangat murah. Cukup murah até gobnyan, dan beliau adalah salah seorang sahabat nyang neuakui lé Nabi menjadi manusia nyang masuk syurga nyang geukheun sahabat 10, salah sidroe daripada ureueng 10 droe, aneuk daripada Syafa nyang geujamin tamong syurga lé Rasulillah. Suwaibah, gobnyan pih tak kalahnya. Neubri aneuk lé Allah, nyang aneuk gobnyan menjadi pemimpin agama. Maka geutanyoe uroe nyoe meunoe, meunyoe hawa teuh aneuk tanyoe beumalem, hawa teuh aneuk tanyoe beubahagia, hawa geutanyoe beubahagia dunia dan akhirat, hawa geutanyoe udép lam donya nyoe bèk meukarat, terlepas dengan apapun keadaan nyang na bak geutanyoe, maka salah satu cara untuk mendapatkan kesenangan, kemuliaan dunia dan akhirat adalah dengan cara mencintai Rasulillah. Setingkat nyan Nabi lheueh lahé, tinggai sajan gob, óh lheueh nyan geucok lé mak. Watèe Nabi ka meuhi rayeuk ka 6 thon, kareuna Aminah geuteupeue droeneuh ka leumoh, neucok Rasulullah geujak mé bak kuburan ayah, bèk sampai meu-utang Aminah deungon aneuk. Neupeugah nak lakèe idin bak Abdul Muthalib, neupakat Ummul Aiman. Lhèe aneuk neujak Rasulullah, aneuk manyak umu 6 thon nunggu. Ét na tiga geujak Rasulullah. Dari Mekah, ho Abuak jak. Ho jalan Madinah. Karena bak dalam perjalanan jak u nanggroe Syam, wafeuet Abdullah. I Nabi bak ingat geuh keu ayah, watèe geutanyong bak mak, "Ayah pat? Ayah lôn pat ilèe, Mak?" "Aneuk meudoa, ayah gata aneuk hana lé, tapi lôn, mak gata lôn jak bayeue utang rindu gata keupada ayah gata. Lôn jak intat gata bak kuburan ayah gata." Nabi siap untuk neujak. Maka watèe nyan lakèe idin bak Abdul Muthalib, beudôh jak, singkat cerita tapeugah. Trok jak. Watèe Nabi ka trok neujak bak kuburan ayah, nyoe teungku nyang raya masalah. Hai nyang na aneuk miet, i Nabi geupreh-preh ayah geuh pajan neuwoe, neupreh-preh Abdullah nyoe akan memeluk, mencium dengan penuh kasih sayang. Tiba-tiba nyang na di hadapan Rasulullah batèe jeurat teungku dua nyoe. Geukheun lé Siti Aminah, "Neuk, nyoe kuburan ayah gata." Leumiet teuôt ngon Rasulullah. Neueu Nabi, neujak wa, neujak wa jeurat nyoe. Neuwa lé Nabi. Neucok muka Rasulullah, neucok muka, neupeuduek ateueh batèe jeurat. Bak ulèe, Rasulullah geuhôi, "Abi, Abi." Hai, tapi aneuk tanyoe cit. Nabi pun teupeue watèe nyan umu 6 thon. Nabi geuhôi ayah geuh. Neupeugah lé Rasulullah, Wahai ayah, pakon bagaih that neukeubah lôn, pakon pulan, pakon puléh?" Lé Aminah bak neudeungoe nyan neugeusuek dada. Rhot keu sakét bak neudeungoe Rasulullah klik. Watée dudoe karab malam, hai ka leuhô. Ka leuhô ka asa ri, meunyoe bahasa tanyoe. Neukheun lé Siti Aminah bak Nabi Muhammad, "Muhammad, aneuk meutuwah, ka seb nyoe lé neuh, singoh tajak lom neuh. Mak jak intat lom gata aneuk meutuwah, tapi nyoe ka malam tanyoe hana meupat éh, tajak woe lé jeuet." Rasulullah neupeugah neuwoe, tapi mata keudeh bak jeurat. Geupeugah, "Mak, siat treuk." Meunyoe bahasa tanyoe, siat treuk. Geujak lé Nabi dua boh langkah, geuplueng lé gakwa lé batée jeurat. Hana seudeh teuh. Seudeh meunyoe tanyoe na peurasaan. Teutapi pakon sampai deungon detik ini, deungon detik nyoe, tanyoe mantong tasakiti agama Rasulullah. Tasakiti Nabi, tasakiti aturan Rasulullah, tapeulikot agama Nabi, tapeulikot aturan Nabi, nyan tasakiti Rasulullah. Percuma Rasulullah berjuang mati-matian, i Nabi trok bak tingkat teraniaya semua kehidupan demi geutanyoe umat. Tapi beliau rela dan ridha, yang penting umat bahagia dunia dan akhirat. Bèk lé batat-batat di syara meutuwah. Cok aneuk beumuphom agama, mé peuturi agama, peuturi aturan, peuturi kehidupan nyang pernah neuperjuangkan lé Rasulullah. Teungoh woe dalam perjalanan hana jiôh lom nunggu, barô bèk ôk jak. Kira-kira 2 kilometer leubeh kureueng. Neukheun lé Siti Aminah bak Ummul Aiman, "Ummul Aiman, nyoe bunda meuiba gadai." Lôn leumoh that, tapiôh lé siat jeuet. Kiban nyang mangat bak bunda, tapiôh pih jeuet. Ka geupiôh lom. Nyan karab malam padahai. Hai ka asa karab malam. Woe cukôp jiôh mantong. Rumoh that, nyang na cit, aneuk batée, abée gasui nyan. Neukheun lé Siti Aminah, "Muhammad, na lôn mak." Aneuk meutuwah, hawa lôn neuéh lam lumueng gata siat. Mumang lôn nyoe, gét mak, neubeudôh Nabi Muhammad nyoe neudeungoe ngon até neuh. Neudeungoe deungon peurasaan. Neubeudôh Nabi neuduek. Neuduek dalam keuadaan neusimpan. Neucok Siti Aminah lé Ummul Aiman neupeuéh dalam lumueng Rasulullah. Muhammad yang usianya hanya 6 tahun, yang barusan melihat kuburan ayahnya, nyang hana geutuoh rupa ayah, ayah ban meuninggai. Nabi juga hana terbayangkan apa yang terjadi setelah hari ini, apa yang terjadi setelah kejadian ini. Cuman yang Nabi bayangkan, yang bahwa Aminah, mak gobnyan karena kelelahan, sakét, peue kheun pitam karena hék, ureuëng ka tuha, peureulée istirahat siat. I Nabi neucok mak neupeuéh lam lumueng. Neukalon lé Siti Aminah. Nyang meunoe mata Siti Aminah geukalon ateueh wajah Rasulullah. I Nabi kadang-kadang neukalon ureuëng laén. Neukheun lé Siti Aminah, "Neuk, Muhammad, keunoe neuk takalon siat." Geubeudôh Nabi neukalon lom. Neukalon ateueh wajah mak, neugusuek-gusuek ulée mak. Mak geuéh lam lumueng. 6 thon nunggu. Aneuk miet SD, barô rasa SD. I Nabi hana neubayangkan putra keujadian. Putra nyang teungoh geurasakan lé Siti Aminah. Cuman nyang na ie mata Siti Aminah beurlina. I Nabi watée geungieng mak neuka neuklik, i Nabi pih neuklik. Hai mak, pakon neuklik nyoe basa tanyoe bèk neuklik, mak. Hana peue-peue bèk neuklik. Aneuk meutuwah leumoh. Paki lôn neuk leumoh laju-laju. I Nabi gohlom susah neuk. Lé Ummul Aiman ka meurasa gundah. Ummul Aiman ka pucat, karena watée geukalon nafah nyang na bak Siti Aminah ka meuri berbeda deungon nafah ureuëng nyang normal lagée biasa. Neubeudôh si Ummul Aiman, neujak duek di sampéng Nabi Muhammad. Nabi Muhammad keucil, geugusuek-gusuek bak bahu. Artinya geuurot-urot, geupeuteunang-peuteunang lah. Hana peue-peue neuk, geukheun lé Ummul Aiman. Hana peue-peue neuk, siat treuk mak puléh, siat treuk mak gata ka seuhat. Tawoe siat treuk. I Rasulullah neukalon, putra neukheun lé Siti Aminah, "Wahai Muhammad, andai kata aku hari ini pulang menghadap Allah, aku tak akan pernah kecewa dan aku sangat bahagia. Karena utang janjiku denganmu, aku sudah mempertemukan dirimu dengan bapakmu, walaupun engkau hanya melihat batu nisan makbarahnya. Wahai Muhammad, lôn hana keucewa, Muhammad. Karena deungon hana lôn, hana ayah gata, hana lé lôn dalam dunia. Teutapi lôn, lôn yakin, Muhammad, gata kon aneuëk biasa, gata akan menjadi pejuang yang menyelamatkan manusia, jutaan, miliaran, triliun manusia, hingga dengan hari kiamat, namamu akan diagungkan, syariatmu akan megah hingga dengan akhir zaman. Aneuëk meutuwah, teukeudi peue barangkapeue ma aneuëk, kapeumeu'ah lôn aneuëk meutuwah. Kadang-kadang lôn payah lôn lakée idin, kadang-kadang aneuëk meutuwah, uroe nyoe kheueh geutanyoe keuneulheueh meurumpok dua. Aneuëk meutuwah, bék kapeudesya lôn neuh. Meunyoe trok janji lôn deungon Allah, insya Allah geutanyoe singoh di Yaumil Mahsyar tameurumpok teuma. Hana treb lé neupeugah haba nyan. Di Nabi neudeungoe, neudeungoe ju. Hai karena neupeugah haba deungon aneuëk miet, Rasulullah weueh-weueh neuh, tapi muphom that han. Rupanya lé neukheun nyan lé Siti Aminah, teubiet mata, wafeuet neuwoe bak Allah. Neuci bayang, mak. Neuci ingat-ingat siat. Kiban tapeugah. Nabi neuteubiet di rumoh geupakat jak lé mak jak kalon kuburan ayah. Lheueh meurumpok kalon kuburan ayah, kon ayah geurumpok kuburan, memang lagée nyan janji. Neuwoe dari jak kalon kuburan ayah, bak teungoh peurjalanan, nyang Meukah gohlom mupat, meulimpah jiôh mantong deungon gampông, tiba-tiba Aminah sakét mak Nabi Muhammad, meuninggai Aminah lam lumueng Nabi. That nyoe bah lheueh neungieng ayah keu kuburan yah, tiba-tiba Nabi neukalon meuninggai mak ikeue mata. Kiban peurasaan Rasulullah? Neuci bayang dia. Nyoe meunyoe lagée nyoe tapeugah, nyoe seujarah tapeugah. Hana iman bak jiwa geutanyoe, ka abéh bahasa angku. Berarti kiban taneuk peugah lom. Kiban lom taneuk peuhadir jiwa geutanyoe untuk sayang keu Nabi, untuk sayang keu Rasulullah. Adakah masih berani geutanyoe teungoh beungoh tapeubuet maksiat? Mantong berani geutanyoe teungoh beungoh talawan agama Allah, tahalang-halangi wasiat Rasulullah? Maka meunyoe biet berani geutanyoe, beutôi-beutôi geutanyoe manusia bermasalah. Geuteupeue lé Nabi Aminah meuninggai. Kiban ilée peurasaan sidroe aneuëk yatim? Meuninggai mak lam lumueng. Yatim éh pat di rumoh, bak teungoh jalan jeuet keu aneuëk meutui. Ho geujak Rasulullah? Neuci bayang that Nabi ho geujak. Kiban cara neuwoe? Nyang na ngon hanya Ummul Aiman. Uroe teubuka seupôt. Neukueh uruek nan dong, lham hana, parang tan, cangkôi han. Seudangkan Siti Aminah payah beuna makbarah, payah tanoh deungon seala kadarnya, karena hana pat lakée bantu. Droe geuh Rasulullah, Nabi Muhammad yang usianya 6 tahun menggali kuburan orang tuanya. Ngon peue geukueh kubu? Geucungké ngon peuleupeuek kurma, ngon kayée, ngon batée nyang geuteumé sampéng. Aminah, jasad Aminah dalam lumueng Muhammad. Neubeudôh Nabi meunyoe inoe Nabi neuduek. Mak Nabi éh lam lumueng. Neucok kayée lé Rasulullah. Nyoe kayée nyoe, kayée bak jaroe. Geucok-cok. Rasulullah tukang cok. Ubena jaroe Rasulullah. Jaroe aneuëk miet glah 6 SD. Tapi gobnyan ka geukueh kuburan mak, geubantu lé Ummul Aiman. Geucungké, geuklok. Mak, geuneuk peuduek mak ateueh tanoh, hana mungken. Han geukueh uruek, nyan pih hana mungken. Teungoh geuklik, geukalon ateueh mak, geukalon ateueh uruek. Singkat cerita, lheueh geukueh uruek ala kadar. Watée neuk seumiyueb, nyan barô geukheun lé Ummul Aiman. Muhammad, hai aneuëk meutuwah, Ummul Aiman rab pingsan. Geucok Nabi geuwa meulimpah treb, geucom bak talak, geucom hana geuteupat meucom. Meunyoe bahasa tanyoe ka saba aneuëk meutuwah. Nabi hana geuteu'oh lam makna saba. Hai barô 6 thon umu. Neuk, tapeuidin neuk bak lôn. Lôn peuseumiyueb mak gata meunyoe bahasa tanyoe. Gét neupeugah lé Rasulullah. Geukheun lé Ummul Aiman, "Muhammad, Gata bék tangieng keunoe, tangieng keudeh. Iya, Ummul Aiman takot geuklik Nabi. Meunyoe neucok Siti Aminah, neutanom, neulakée bantu bak Rasulullah, Nabi neubeuet mak droe, neubeuet janazah mak peutreun dalam kuburan, takot han geutem woe lé Nabi, karena ka lheueh geungieng. Pat bak ngieng jeurat yah, Nabi han geutem woe. Watée geungieng jeurat Abdullah, iya geuh Ummul Aiman geukheun, "Muhammad, gata bék tangieng keunoe, gata tangieng keudeh." Ci kalon kadang soe-soe lé lewat, meunan lah geupeugah bak Nabi. I Nabi neungieng treuk, geuteupeue lé Rasulullah dudoe memang ka lheueh geuseumiyueb ala kadar. Geutanda pat teumpat, geutanda pat alamat. Nyang peunteng ilée ka lheueh meuseumiyueb siat ka aman, lheueh geutôb deungon seala kadar. Beudôh Ummul Aiman, neucok Nabi, neupeuék di ateueh binatang kendaraan, neuhue bacut-bacut. Hantah padum jeuem keumudian, entah singoh beungoh ataupun teungoh malam, neujak thok-thok pintoe Abdul Muthalib. Thok-thok pintoe. Lhée goe geuthok-thok pintoe, geuteubiet Abdul Muthalib, geudong di luwa. Geubuka pintoe, neudong bak pintoe rumoh. Ban geukalon, dua droe nyang na woe. Ummul Aiman ngon Rasulullah. Aminah hana deuh inan lé. Geukalon ateueh Aminah, geukalon ateueh Rasulullah. Geukalon di ateueh Ummul Aiman. Neukalon di ateueh Ummul Aiman, neukalon di ateueh Rasulullah. Abdul Muthalib ie mata ka mulai meuléng-léng, muka ka mulai pucat. Neutanyong lé Abdul Muthalib watée ka lheueh geukalon sigoe dua goe, lhée goe. Ummul Aiman, tajak lhée, pakon tawoe dua, Aminah ho ka? Neubeudôh Ummul Aiman neuduek ateueh tanoh, neuwa teuôt Abdul Muthalib. Wahai Abdul Muthalib, lôn lakée meu'ah beurayeuk that. Neupeumeu'ah lôn, bék neupeusalah lôn. Aminah hana geuteuôt lé, ka pingsan. Geuteupeue lé Abdul Muthalib cucoe neuka yatim piatu, neuplueng Abdul Muthalib, neucok Nabi, neutingkue, neumeutuôt Abdul Muthalib, neuklik teungku. Hana malaikat nyang hana mo. Hana malaikat nyang hana klik, karena geukalon keusedihan. Peue neukheun lé Abdul Muthalib, "Wahai Muhammad, mulai detik nyoe, mulai uroe nyoe detik nyoe, lôn lah sebagai mak gata, lôn lah sebagai ayah gata." Tapi 2 thon cit. 2 thon Nabi udeb sajan nèk, meuninggai Abdul Muthalib, baru tinggai bak Abu Thalib, bapak. Ini adalah sedikit sekelumit sejarah. Maka teruslah geutanyoe ingat-ingat, nyan 'et Nabi umu 8 thon teungku nyan ban kehidupan nyang geurasakan lé Rasulullah. Wajar. Peue wajar? Nyoe geutanyoe umat. Tanyoe nyoe umat-umat Nabi nyang tasayang keu Rasulullah. Lakoe tanyoe, peurumoh tanyoe, aneuk tanyoe, keuluwarga tanyoe. Ajaklah mereka untuk lebih taat. Ajaklah mereka untuk lebih mencintai kepada Rasulullah. Bék neujak peugah meuhai péng geutanyoe. Bék neujak peugah meuhai harta geutanyoe. Kiban perjuangan Rasulullah. Ureuëng nyang peumulia Nabi, tidak pernah orang itu akan menderita dunia wal akhirat. Semoga nyang tapeugah malam nyoe jeuet keu peunawa keu ubat até lôn, jeuet keu peunawa keu ubat até ulôn droe. Andai kata teungku nyoe nyang tapeugah nyoe tanyoe teujadi ata nyan bak aneuk geutanyoe, mungken geutanyoe hana tateurimong. Teujadi keujadian lagée nyoe bak keuluwarga geutanyoe, geutanyoe juga hana mampu tabayangkan. Tetapi semuanya akan terjawab, semuanya akan tertutup kalau seandainya tanyoe umat, tanyoe hamba-hamba Allah mampu bekerja maksimal untuk memaksimalkan apa yang diperintahkan oleh Allah, yang diperintahkan oleh Rasulullah. Semoga geutanyoe terus istiqamah bak ibadah. Bék neutinggai-tinggai seumayang jamaah. Beuneupeuleueh istighfar. Bék neumeudawa lé sabe keudroe-droe. Bék neumupaki-paki lé sabe keudroe-droe. Bék lé lé geutanyoe tameuputôh-putôh silaturahmi. Bék lé lé geutanyoe hana tameuturi sabe-sabe ureuëng hana beriman. Dan